Wow. Love na love si Kuya Kinkin. Diba? Saan ka nakahanap? May tagalinis ka, Kuya Kinkin? Galing-galing naman ni Ate Ray Ray. Kunwari, naglihilamos na isa. Galing natin Ray Ray, oh. Iya, si Kuya Kinkin, oh. Gilan mo na yan. Guro mo na si Kuya. Tamad maghilamos na din, oh. Tamad-tamad mo talaga. Nangangamoy ka na, Kuya Kinkin. Tamad-tamad mo linisan na din. Nakikiliti ako, ah. Nakikiliti ikaw, Kuya Kinkin.